Игилик. Къалай тюбеп къалдыкъ? Не эте турасыз? Аллах разы болсун сизге, кёп джашагъыз. Мен анам сизни алай бек уважать эте эди. Мен алай да таный эдим, сизни биле эдим. Кёп миллетибизге келтирген уллу игилик, сабийлеге билим берлик затлары, къыйыныгъыз уллуду бизни миллетибизге. Алай да мени анама 82 джыл болуп ауушханды. Аллах рахмат этсин, джаным. Аллах разы болсун. Анам ауушханды, анам 82 джыл джашагъанды. Но бу сагъатдагъы, бу современный телефонла бла юреннген эди, владеть эте эди, Инстаграм бла да дружить эте эди, Ютуб бла да эте эди. Сизни страницагъызны табып, бизге бир кёп затыгъызны кёргюзюп, атам ауушхан заманда, энди ма тойну мен сизге къалай кёргюзейим, бир къарагъыз деп, 90 ненча эсе да джыл болгъан бир бабушканы къобузда ойнагъан бир интервьюсу бар эди сизде. Машалла. Мама хар кимге аны кёргюзюп, бир къарагъыз, баллагъа игилик берлик адам. Ма быланы табып, ма бу къарт адамланы. Бусагъатда артистбиз деп айланнганладан эсе, къайда пахмулула, къарт адамла, ол замандагъыла, скромно, пахмулары билинмей къалгъанды. Байдымат быланы барын да чыгъарып, миллетге кёргюзюрча этип, бу билдирип айланнганына бир къарагъыз сиз. Бир къарагъыз сиз муну страницасына, вообще, хаман къарагъанлай бир туругъуз. Аллах разы болсун. Бир кёп билимли, познавательный заты барды. Санларым джызылдады. Бир Аллах, ёсюп келген сабийлеге къарачай тилден дерследе Байдыматны ма бу интервьюсун берип турсала да, бир кёп билим берликдиле дейме. Мен анам алай, атам, анам да къарачай газетни от корки до корки окъуй эдиле. Аллах, Аллах. И ма бу Инстаграмны неме этгенде, атам уже кёзлери да кёрмейин, джылны инджилген эди да, салып сизни передачаларыгъызны, анга тынгылатып тура эди. Аллах разы болсун. Экиси да ушакъ этип. Кимледен эди атанг, ананг? Атларын ишин айт. Хачирледен Абу Юсуф, Уджжубутадан. Анам да кеси Айбазладан. Аты къалай эди? Аминат. Аминат Айбазланы. Машалла. Алай этип, сизни кёп, бир бек махтау бере эди, бир бек. Аллах разы болсун. Нек тюбемедим мен ала бла? Нек тюбемедим ала бла? Нек тюбемедим мен? Аллах, Аллах. Анама чакъыргъан. Да бир тапсанг а интернет бла, Байдымат, бизге бир кел деп. Къалай бир къууанныкъ эдик бир-бирибизге. Этген къыйыныгъызгъа бир уллу сый бере биле эди. Аллах разы болсун, я Аллах, ол дуниясы джарыкъ болсун, джандет болсун экисини да. Сени ма былай багъа берип, сый берип сёлешгенинге да Аллах разы болсун. Бир къауумла къулакъларына аманлыкъ элле, ну, анам сюе эди, всё дегенча да. А сен а, кёремисе, аны эсингде тутуп айтхан этесе. Сау бол сен да, джаным. Бир айт, ма былайда машинамы джууаргъа келгеним бла сени таный турама. Аллах игилик берсин. Кимледенсе, кимлени келинлерисе? Къойчуланы. Къойчуланы. Къайсы элдендиле къойчулары? Важныйден. Важныйден. Баш иенг не ишлейди? Не джумуш къылады? Да ма былай джумуш. Джумуш, ол да ишди. Аллах разы болсун. Сау бол. Атынг къалайды? Эльвира. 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 Ну, былай, шо бир айт, ма бу джашауда, ма бу сагъатда интернетни магъанасы бармыды? Ма адам къарарча. Барды да? Барды. Энди аманы да кёп. Ма айтаны. Аманны сюрюп, аманны излегеннге аман да кёп. Интернетсиз да табылады да аманлыкъ. Хо, интернетсиз да аманлыкъны босагъасындан чыгъар-чыкъмаз да табадыла. Но интернетни кёп иги заты да, айта турама да, 82 джыл болгъан. Артроз коленного суставасы да бар эди, инфаркты да бар эди мени анамы. Айтама да, джылдан артыкъны атам рахым болгъаннга да къарагъан эди. Неме. Но интернетни игилиги бла полностью ма ол фахмулу адамланы, къарт адамланы. Сизни керти да иги страницагъыз барды. Кёп фахмулу адамланы, белгисиз тургъанланы, скромностьлары да, къайдам, немеликлери да болуп тургъан, афишироваться этмеген кёп адамны белгилетген этесиз миллетде. Сау бол. Къуру мен тюл ма былай дунияда. Адеп, джолдан кёп интересный затыгъыз барды. Айтама да, мама, сиз мынга къарап туругъуз деп, анам алай эте эди. Аллах, Аллах. Сиз муну страницасына хаман къарагъыз деп. Нек тюбемедим мен анга, Аллах, Аллах. Къачан ауушхан джарлы? 28 октябрьда. Ма бу джыл? Ма, ай болгъан. Кёп болмай. Аллах, Аллах. Ай, интернетни магъанасы олду. Дуния бусагъатда хауа джашауда, хауа деб, хауаджик деб алай айтама, не ючюн? Бусагъатда хар ким атларын, миллетликлерин, джетишимликлерин алай кёргюзелле интернет бла. Джыр джетишимликлери, къурулуш джетишимликлери, адамлыкъ джетишимликлери, тил байлыкълары интернет бла, ма былай кинола бла кёрелле. Сан баргъан концертлеге сан бири барады. Ол концертле да анда-мында бир боладыла. Байрам дейле да, ол байрамны да джарым джыл сакълайса да бараса, анда орусча джырларла, къарачайча бир эки-юч джыр джырларла, алайды сёзден. А интернетде уа кёресе, ана тилде, къуру менде тюл, кёбдюле салгъанла, ГТРК КЧР, Архыз 24, ну, аны айтханым, алада да къуру къарачайча ма Медина Джанкёзова бардырады. Къаллай бир сейирлик передачала барла. Мен уа орус тилде да этеме, къарачай тилде да этеме, ну, сейирлик затланы, адам эс бёлюрча, мени къарамым бла, мени кёзюм бла, мени ангыламым бла. Билмейме, менича ангылагъанла, сени ананг болур эди, дуниягъа менича къарагъан. Ол себебли бере эди багъа аллай бир меннге. Сау болсун. Сен да ма былай анангы сёзюн меннге эсгертгенинге Аллах разы болсун, джаным. Не этейик? Анасыз джашаргъа мен кесиме 72 джыл болгъанды. Анам ауушханлы 7 джыл болгъанды. Ёксюзлюкню сынайма, джаным, ёксюзлюкню. Ана къачан да ана, ол тамырды. А мен а бусагъатда тамырсыз терекме. Джел къайры урса, ары ауаргъа хап-хазырма. Ол себебли не этериксе, джаным, юрен анасыз джашаргъа, балачыкъларынг болурла, Аллах айтыб. Балачыкъларынга Аллах кёб джылланы сени джылыуунгда, ата-ана къанат джылыуунда джашаргъа Аллах кёб джылланы берсин. Сау бол, джаным, ма бу тутхан ишигизде, машиналагъа къарагъан, машиналагъа, къалай этейим къарачайча да, унутдум, машиналагъа къарагъан, машиналаны джуундургъан, адамгъа, былайгъа келгеннге бисмилла этерге да къарыуугъуз бар. Ма бу иги ишигизден Аллах сизни къууандырсын. Юйдегингден къууан, джаным, сау бол. Баш иенге да, сабийлеринге да менден уллу салам.